Цӕгат Ирыстоны рауагъдонтӕ абон радтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн биологи ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй. Биологи раттынмӕ регистраци скодтой 1068 адӕймаджы. Англисаг ӕвзаг равзӕрстой 470. Фондз адӕймаджы сфӕнд кодтой немыцаг ӕвзагӕй сӕ тыхтӕ бафӕлварын, фондзӕй та французаг ӕвзагӕй. Ӕртӕ сахатмӕ рауагъдонтӕ хъуамӕ баххӕст кодтаиккой 40 хӕслӕвӕрды. Фӕсарӕйнаг ӕвзаджы фӕлварӕн дих у дыууӕ хайыл – фысгӕ ӕмӕ дзургӕ хӕслӕвӕрдтимӕ. Дзургӕ хай дӕтдзысты дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм июлы. Ӕппынкъаддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты фӕлварӕн сты дыууын дыууӕ баллы. Биологийӕ та 36 баллы. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ахуырадон уагдӕтты фӕлварӕн раттынӕн сарӕзтой 12 пункты. Уыимӕ ма авд пункты сарӕзтой йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн. Фӕлварӕны хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты дыккӕгӕм августы. Фӕлварӕн рӕстӕг уӕлдай ӕргом ӕздахынц санитарон домӕнтӕн. Фӕлварӕн куыд цӕуы, уымӕ кӕсынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады специалисттӕ.